parte Instituto Nacional Farmácia no produto médico, uso ba ONT tem que curir o sistema de comunicação. Centro de Saúde Sigue Farmacista. Ne ema ser nebe mak hatene wen sabe le zera e mor. Nebe. Normalmente sir hatene na regras bai hira mak sir hato pe jidu mai. Laos kei to buat ne hoto tia mak pen kanta kali dela. Asin tene la dun justo. Tamane mak pen sir tia regras. Tuir sai. Ai hadian komunikasi.